Reit, Haf Cadeirydd y Sioe Llanbed, so mae'r diwrnod yn mynd? Mae'r diwrnod yn mynd yn dda iawn. Cystadlu da yma, ond mae'n brysur iawn ar y ca. A'r entries? Mae'r entries yn dda yma, mae'r bordydd yma'n llawn fel chi'n gweld, a mae'r stoc yn dda hefyd. Bach yn llai nag arbed o stoc, ond mae'r pethau'n dda ar y cyfan yma. A'r stondinau wedyn masnachwyr? Mae'r stondinau masnachwyr ar ei fyny eleni. Ni'n ffodus iawn yma. Fy'n fod lwcus o'r prif stiward, John Castell, mae fe wedi gwasgu nhw mewn i bob man yma. Mae'r llond lle o stondinau bach a mawr yma eleni. A'r tywydd wedi bod yn ffafriol? Mae'r tywydd wedi bod yn ffafriol iawn. Mae'n becso bach bod yma tan ydi 9, ond mae'r glaw wedi clirio lan a mae wedi para mor felled yn dda i ni. Sut ydych chi'n llwyddo i gael pawb ynghyd i helpu a stiwardio? Wel, i ni'n dîm bach da o'r pwyllgor a mae rhywun yn abod pawb a mae pawb yn dod a helpu ffrind neu gymydog i stiwardio. A ni'n lwcus iawn o bob stiward sy'n ma'n gwirfoddoli trwy'r dydd o 8 o gloch yn bore tan 4-5 o gloch heno. Beth sy'n tynnu bobl o bell ag agos i gystadlu yma, achos dim bobl lleol un o'i gyd, yna gyfe? Na, maen nhw'n dod o eitha bell yma. Fi'n credu falle fod y gwobren eitha ffafriol i bobl i ddod i gystadlu. Mae'n pobl yn ennill bach o arian maen nhw'n gystadlu. A beth yw'r drefen nawr o hyn tan ddiwedd y dydd? Os yna gyflwyno cwpanau i fod? Oes, sa'n siŵr nhw wedi dechrau ni, ond maen nhw sio bron yn barod i rhoi cwpanau yn adran y da a'r defyd. A wedyn byddai'r tan ydi 3-4 gloch nawr fan hyn yn y babell yn cyflwyno'r cwpanau. A yn y vintage a cyffylau wedyn nes man y fynd hanner pedwar dra. A wedyn y rygbi sy'n cloi'r diwrnod? Y rygbi'n cloi'r diwrnod. Mae cystadleuaeth tîm y dynion am 5 o gloch dra wych pryd yn ei gorffen yn ar cyffylau. Iawn Haf, diolch yn fawr iawn i ti. Croeso.